So, meine Herren, jetzt reicht's aber wirklich. Feierabend. I möcht aa mol hoam. Hallo? Das kannst net mache. Weißt, wie kalt das draußen is? Do frieren mer ja, bis mer dohoam sin. So viel Alkohol, wie ihr im Blut habts, do friert mir koaner. Das verstehst du net. Es is alles reine Prophylaxe. Jetzt gibst du uns nochmal so en Schnapsel, damit der Kühler do net eifriert. Eich werd eier Gsicht glei eifrieren, wenn i eiere Frau anruf, dass se eich abholen soll. Nein, nein, so kalt is eigentlich gar net, gell? Minus 16 Grad, das is ja gar net warm. Das is ja lächerlich, du, ich bin ja letztes Mal schon bei minus 0 bin ich hoamgegangen. Ich würd sagen, wir gehen jetzt noch en Weiher zum Baden. Mir nach. Früher war's ja schon mal viel kälter. Schaut, dass ihr weiterkommt, ihr Helden.